мына келіна Фатиха инжу мен инкармен кіріп келе жатыр. Сен кімдісің? Тва-тва-тва-тва-тва. Так, мына келіндер, мен біз заказ сделали курдак, потому что мы мясо наелись. Мынау Алтынбек келді. Мына ана жақта ана Акош келіншегімен келді. О, қазір хан баласы. Вот он Акош сидит. А жоқ бұл деген ана қашы? Іңкәр бол. Ойбай, мұртасы ғана басын.